Boa noite, meu nome é Camille Azaf. Hoje vamos estudar francês. Vamos estudar 11 provérbios em francês. Les 11 proverbes en français. Os 11 provérbios em francês. Vamos lá. Número 1. La raison du plus fort est toujours la meilleure. O significativo tá embaixo, né? Tá embaixo da frase. Vamos repetir de novo. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Número 2. Qui va lentement arrive sûrement. Qui va lentement arrive sûrement. Número 3. Loin des yeux, loin du cœur. Loin des yeux, loin du cœur. Número 4. Qui va à la chasse perd sa place. Qui va à la chasse, chasse perd sa place. Repito. Qui va à la chasse perd sa place. Número 5. Rien ne sert de courir, il faut partir à point. Rien ne sert de courir, il faut partir à point. Número 6. Qui veut le juin, prépare l'octobre. Qui veut le juin, prépare l'octobre. Número 7. Prévenir vaut mieux que de guérir. Prévenir vaut mieux que de guérir. Número 8. Rien n'est nouveau au-dessous de ce ciel. Rien n'est nouveau au-dessous de ce ciel. Número 9. L'amour est un tyran qui n'épargne personne. L'amour est un tyran qui n'épargne personne. Número 10. Ventre affamé n'a pas d'oreille. Ventre affamé n'a pas d'oreille. Número 11. Qui veut le respect doit le procurer. Qui veut le respect doit le procurer. Qui veut le respect doit le procurer. Ok? Eu vou ler de novo. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Qui va lentement arrive sûrement. Loin des yeux, loin du cœur. Qui va à la chasse perd sa place. Rien ne sert de courir, il faut partir à point. Qui veut le juin pour pas l'octobre. Prévenir vaut mieux que de guérir. Rien n'est nouveau au-dessous de ce ciel. L'amour est un tyran qui n'épargne personne. Ventre affamé n'a point d'oreille. Qui veut le respect doit le procurer. Então, você tem 11 provérbios em francês. A tradução de cada provérbio está embaixo da frase. Por exemplo, qui veut le respect le procure. Em português, quem quer respeito deve conquistá-lo. Então, é assim. Você vai achar esses provérbios no meu livro. Muito obrigado
E tchau, tchau. À bientôt. Au revoir.